Hello everyone, good morning. Ratipua iti arambho koribol loisu ami law of torts class. Ratipua hodai 10 bajat ahe law of torts class aru godhuli 6 bajat ahe IPC Monday to Friday, Saturday aru Sunday channel to close thake mane teaching video na thake kintu related to judicial service jikunu video moi ketiaba upload koru. Gotike ji hokole hodai class koribo noare Saturday aru Sunday apnaloke dhuniya koi gute hoptatur class মিলাই পেলাই সাই নোটস খিনি প্ৰিপেয়াৰ কৰিব পাৰে নোটস কেনে কৈ প্ৰিপেয়াৰ কৰে সেই বস্তুটোৰ ওপৰত কমপ্লিট আপোনালোকে গাইড পাব এটো ভিডিওত কাইন্ডলি এই ভিডিওটো চাবগে আৰু ইয়াৰ থ্ৰু দি আপোনালোকে মোৰ ভিডিও চাই কেনে কৈ নোটস বনাই হেতু বস্তু গম পাব লগতে যি সকলে ঘৰত বহি অকলে প্ৰিপাৰেচন কৰিছে কোনো ধৰণৰ কোচিং লোৱা নাই সেই সকলে এই ভিডিওটো চাব আৰু এটো ভিডিওৰ পৰাই আপোনালোকে উৎসাহ পাব আৰু প্লাস কাৰেক্ট ওয়ে পাব যে কোনটো ওয়েট গলে কেনে কৈ ঘৰত থাকি আপোনালোকে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব পাৰিব channel to jihokala notun koi saise subscribe kori thobo karon jetia moi video diu jate apnaloke mur videos sai aru nijor notes khini banai logote apnalokor preparation okonman hohai pai aji ite class to arambho kora agot kali ami jikhini porhilu sao kali moi hothate agor class to tar agor class to pora ahi sidhai apnalokok moi porhalo voluntary non fit injuria Voluntary non-fit injury to moi apnalokok kiyo porhalo karon saok etu eta general defense hoy voluntary non-fit injury to eta general defense hoy tortor kintu defense to okol voluntary non-fit injury to nohoy logoto to aru 12 ta defense asile kintu moi apnalokok voluntary non-fit injury kiyo porhalo because karon that reason to hoise je voluntary non-fit injury er pra every year kunuba nohoy kunuba state ot question ahe আৰু এটো এতিয়া বহুত এটা কমন টপিক হয় যেটো জুডিশিয়াল সার্ভিস এক্সাম হয় ইচ এন্ড এভরি স্টেটৰ এটো এটা খুব কমন টপিক হয় তেওঁলোকে বাছি লোৱা এটা ফেভাৰিট টপিক হয় গতিকে মই পঢ়ালো এতিয়া তাতে মই এটা কথা কম আপোনালোকক যে যিখিনি জেনাৰেল ডিফেন্সেস ইন টৰ্ট আছিলে সেই গুটেই জেনাৰেল ডিফেন্সেস ইন টৰ্টৰ ভিতৰত ভলেন্টাৰী নন ফিট ইনজুৰিয়া এক্ট অফ গড এক্ট অফ ষ্টেট আৰু ইনএভিটেবল এক্সিডেন্ট এইকেটা ইম্পৰ্টেন্ট আকৌ শুনক 13টা ডিফেন্সৰ ভিতৰত ভলেন্টাৰী নন ফিট ইনজুৰিয়া এক্ট অফ গড এক্ট অফ ষ্টেট আৰু ইনএভিটেবল এক্সিডেন্ট এই চাৰিটা পইণ্ট আউট কৰক এই চাৰিটা এটো কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট কাৰণ জেনাৰেল ডিফেন্সেস বুলি ইডাৰ কোৱেশ্চন আহিব আৰু নহলে এই চাৰিটাৰ ভিতৰত কোনোবা এটা নহয় এটাৰ কোৱেশ্চন আহিব তাৰমানে গুটেই ডিফেন্স খিনিৰ ওপৰত আপোনাক এক্সট্ৰা কোৱেশ্চন নুখুদে কিন্তু এই চাৰিটা টপিকৰ ওপৰত আপোনাক এক্সট্ৰা কোৱেশ্চন সুধিব জুডিশিয়াল সাৰ্ভিসৰ কিছুমান বহুত ফেভাৰিট টপিক থাকে সেই ফেভাৰিট টপিকৰ মাজতে কিন্তু ই এটা এতিয়া আহু আমি general defense khini ba justification khini so amar mazot ase 13ta tenekwa general defense ba justification apunalokok বুজাবলৈ পঢ়াবলৈ মই চাৰিখন কিতাপ ইউজ কৰিছো মই ইউজ কৰিছো RK বাংগিয়া JN পাণ্ডে BM গান্ধী আৰু MN শুক্লা এই চাৰিখন কিতাপৰ পৰা মই আপোনালোকক নোটস বনাই দিছো প্লাস মোৰ আগৰ নিজৰ নোটসও আছে এতিয়া আপোনালোকৰ কাৰণে বনোৱা নোটসও আছে সব একেলগে মিলাই দি আছো আই হোপ যে আপোনালোকে নোটস খিনি বনাই যাব so General defense 13টাৰ নাম হৈছে 1 voluntary non-fit injuria 2 act of god লিখিব নালাগে এখিনি কিতাপত আছে কিতাপত দাগ দি দিয়ক মই পঢ়াওতে সদায় নিজৰ কিতাপখন লগতে ৰাখিব নিজৰ বহিখন নোটখন আৰু মোৰ মোবাইলটো আপোনালোকৰ মোবাইলে হক ল্যাপটপে হক লগাই থব so act of god then আহিলে inevitable accident private defense act of necessity mistake statutory authority Judicial Act, quasi-judicial authority, executive authority, parental and quasi-parental authority, exercise of common rights, acts causing slight harm. Eketai hoise general defense ba justifications. ঠিক আছে তাৰ মাজতে প্ৰথমটো হল voluntary non-fit injuria হেতুৰ বিষয়ে মই আপোনালোকক অকনো নোট নিদু কাৰণ হেতুৰ বিষয়ে মই অলৰেডি দিলু সো যেতিয়া জেনাৰেল ডিফেন্স লিখিবলৈ আহে গুটেকেটা বহলা লিখাটো এটা ডাঙৰ হৈ যাব সো তেনেকুৱাত ভলেন্টিয়াৰ অকল মিনিংটো লিখি থৈ দিব ঠিক আছে লগতে এটা কেছ ল মেনশন কৰি দিলে হেনে সৰি কালি দুটা কেছ ল তিনটা কেছ ল দিছিলো কালি আপোনালোকক তিনটাৰ ভিতৰত যে কোনো এটা ওকে যিকোনো এটা নহয় এটাই পৰিব বাৰু হেনেস ভাৰ্সেস হাৰুটো নহব ন কালি মই কৈছিলো আপোনালোকক কোড কেনেকুৱা কেছ ল বহাব লাগে হেবুৰু মই আপোনালোকক কৈ দিও সো তেনেকৈ লিখিব ঠিক আছে নেক্সট হৈ গল এক্ট অফ গড এতিয়া এক্ট অফ গড বুলি কলে চাওক এখন লিখি লওক অকনমান কৈ মই নোট দিম এক্ট অফ গড টু লিখি লওক ভলেন্টাৰী মিনিং লিখিব কেছ লটোৰ নাম দিব এক্ট অফ গড টু লিখক এনি এক্সিডেন্ট
কোনো কিতাবৰ পৰা কোৱা নাই মই এখিনি এটা নিজৰ নোটৰ পৰা দিম সো কিতাবৰ পৰা ডাইৰেক্ট লিখিলে কি হয় যিখিনি আপোনালোকৰ আনসাৰ চেক কৰে ইভেন ময়ো যদি আপোনালোকৰ এতিয়া জেএন পাণ্ডেখন মই এতিয়াৰ নহয় মই লৰ দিনৰ পৰা পঢ়িছো মোৰ মা এডভোকেট সো যিখন কিতাপ মই ইউজ কৰিছো জেএন পাণ্ডেৰ সেইখন এতিয়াৰ নহয় মোৰ মাৰ কিতাপ হয় গতিকে সেই তেনেকুৱা যেতিয়া কিতাপ এখন আপোনাৰ চিনাকি হৈ যায় কাৰণ এবোৰ কিতাপ কি হয় মই খুব ইন্টারেস্টেড গতিকে মই 8 9 পৰা পঢ়া হয় এবিলাক সো এনেকুৱা ধৰণৰ যেতিয়া আনসাৰ আমি চাওঁ তেতিয়া হলে সেই আনসাৰটো আমি যেতিয়া পাই যাওঁ বুকৰ পৰা ৰাত্তা মাৰি দিছে তেতিয়া হলে মাৰ্কস দিবলৈ মন না যায় গতিকে নিজৰ ভাষাত লিখাটো এটা ইম্পৰ্টেন্ট হয় কিন্তু সদায় নহয় কিছুমান ক্ষেত্ৰতহে গতিকে এক্ট অফ গডত লিখক এনি এক্সিডেন্ট হুইচ অকাৰ্স ফ্ৰম নেচাৰেল any accident which occurs from natural causes without human intervention is known as act of God okay yat eta case law diok hetu hoise Rylance versus Fletcher underline kori diok next ahi gol 3 number to I think inevitable accident asle no yes inevitable accident hetu likhok inevitable accident ot likhok the accident which has origin in the agency of man having no connection with natural forces is inevitable accident okay yat ami dim Stanley versus Powell STANLEY versus versus POWELL ঠিক আছে একদম শর্টত মই আপোনালোকক দুটা বস্তু লিখালো গুটেকিটা লিখাম দুটা লিখালো ইয়াৰ ওপৰত যেতিয়া ডাঙৰ কোৱেশ্চন আহিব মেইনছৰ দীঘল কোৱেশ্চন আহিব হেতু মই নেক্সট ভিডিওতে আপোনালোকক ক'ব পাৰিম নহলে আজিৰ ভিডিওটো এনেও দীঘল হ'ব কাৰণ 13টা আছে নহয় এফালে গতিকে দীঘল হৈ যাব ঠিক আছে ইনএভিটেবল এক্সিডেন্ট হৈ গল নেক্সট আহি গল প্ৰাইভেট ডিফেন্স সো এভৰিওয়ান নোস প্ৰাইভেট ডিফেন্স কি হয় কি নাই act of God or inevitable accident or হেৰিও আহে ডিসটিংশন আহে এবোৰ মই দিম ডাঙৰ কোৱেশ্চন দিম নহয় এক্সট্ৰা কে তেতিয়া মই দিম ঠিক আছে সো প্ৰাইভেট ডিফেন্সত কি লিখিব প্ৰথমটো হৈছে যে প্ৰাইভেট ডিফেন্সৰ এটা জেনাৰেল মিনিং আপোনাকে লিখি ললে যে every man has the right to protect his property or person and for this purpose he can use necessary force লিখাই দিও ন ঠিক আছে লিখক every person has the right to protect his property or person and for this purpose he can use necessary force thus if a person uses necessary force to protect his person or property and causes harm to another person no action can be brought against him yat etia sabo tak duta condition ase ei je use of force for self defense hoy gol tar duta condition ase private defense so duta condition hoise je যেতিয়া ইমিনেন্ট থ্ৰেট পাব হে প্ৰপাৰ্টি টু বা পাৰ্সনৰ ক্ষেত্ৰত তেতিয়া এই ফোৰ্সটো তেওঁ ইউজ কৰিব পাৰিব আৰু নেক্সটটো হৈছে যে ফোৰ্সটো প্ৰপোৰ্শনেট হ'ব লাগিব সাৰ্কামস্টেন্সৰ লগত মিলি পেলাই এই দুটা কন্ডিশনত এই ফোৰ্সটো আহে ইমানখিনি লিখিব নালাগে কিন্তু প্ৰাইভেট ডিফেন্সত আপোনালোকে এখিনি মই যিখিনি কলো হেখিনি আপোনালোকে ভৰাব পাৰিব ইয়াতে এটা কেস মৰিস ভাৰ্সেস নিউজেন্ট MORRIS মৰিস ভাৰ্সেস নিউজেন্ট NEUGENT আন্ডাৰলাইন কৰি থাক নেক্সট আহি গল এক্ট অফ নেসেসিটি এই এক্ট অফ নেসেসিটি বুলি কওঁতে এটা ম্যাক্সিম আহি গল ম্যাক্সিমটো হৈছে
Salus populi suprema lex. A maxim to yate ahibo. So, etut likhok, act of necessity is a good defense or is a justification in torts, and it is based on the maxim ki hoy salus salus populi populi suprema suprema lex lex. tar mane the welfare of the people is the supreme law. The welfare of the people is the supreme law. Okay? Aru a object a maxim tour main object to ki hoy greatest good of the greatest member. So the main object of this maxim is greatest good of the greatest member. Okay? So act of necessity iman kone likhile hobo. ইয়াত কেস ল নিদিলেও হ'ব, দিলেও এটা কেস আছে কিন্তু সেই কেসটো লিডিং কেস নহয়, গতিকে দিব নালাগে। নেক্সট আহি গ'ল মিষ্টেক বুলি কওঁতে আকৌ এটা পালোঁ নহয় আমি মেক্সিম ইগনৰেঞ্চিয়া, হয়নে? লিখক যে মিষ্টেক ইজ এ ধৰক মিষ্টেক ইজ এ ছিক্সথ জাষ্টিফিকেশ্যন ইন টৰ্ট এণ্ড ইট ইজ বেছড অন দ্য মেক্সিম ignorance of law is no excuse. Ignorance of law is no excuse. It means that mistake, whether of fact or of law, karan mistake duta ase na fact or law. So mistake, comma, whether of fact or of law is defense to an action for tort. Is defense to an action for tort. Okay? So, etut apunaluke case law dibon nalage. Next ahi gol statutory authority. Statutory authority. So, statutory authority ki hoy absolute aru conditional authority duta ase. Okay? Ei duita okon likhibo lagibo. Aru likhok if the damage is caused to a person, if the damage is caused to a person by an act done under the authority of the legislature, he cannot bring an action for it. He cannot bring an action for it. So there are two kinds of statutory authority, or it may be divided into two types. One is absolute and the other is conditional authority. Absolute authority, conditional authority. Yet at a leading case apnake dibo lagibo. Attorney General versus Nottingham Corporation, Nautingham, Nottingham Corporation. Fine. Next, number 8, Judicial Act. Okay. Judicial Act of likhok the judicial officers, judges, munshifs. Grade 3 dibo, grade 3 exam pass kar pisat munshife hobo prothom. Munshifs and magistrates are exempted from any liability for work done by them in the discharge of their judicial duties, even if they are done with malice, or not done honestly. Okay, yet case law dibo nalage. Next ahi gol quasi judicial authority. Etu bukote okonman koi ase sailole hol. Etu likhai nidileo hobo apunalokok. Next ahi gol okay, quasi judicial authority tinta condition apnake likhibo lagibo kintu meaning to apnaloke pali bukote যিকোনো বুক মেলিব মোৰ এই 3খন 4খন বুকতে আছে, গতিকে যিকোনো বুক মেলিলে হল মিনিং টু পাবো। লগতে কন্ডিশনস কিটা আছে আপোনালোকে নাপাবো, মই কন্ডিশনস কিটা কৈ দিছো। এখিনি কন্ডিশনস হৈছে নাম্বার 1, act should be done in good faith. Act should be done in good faith. Number 2, full information regarding his guilt be given to him. Number 3, reasonable opportunity to be given to the guilty. Okay, next ahi gol executive authority. Eta likhok no action
no action can be brought against executive authorities for any injury done in exercise of their authority, full stop, but it must be borne in mind, it must be borne in mind, B-O-R-N-E, it must be borne in mind that if the public officers do illegal acts or if their authority is improperly exercised, they can be held liable. They can be held liable. Okay? Next I go parental and quasi-parental authority. So etut parents aru guardians or kotha ahe hokolue jane. So parental aru quasi-parental or ekdom okonman koi note ase bookot hekon likhi dibo. Yat ki hoy yat apunalake bhorabo lagibo lunatics child or khetrot. Lunatics aru child or khetrot. Yat bhorabo lagibo. Thik ase? Eta case nidilo yat eta example hisabe eta dibo pare. Example dher ase bookot. So eta example dibo pare aru okay. So ejon bapeke yat kisman questions arise hoy horu question 1 mark or 2 mark or ketiaba mains ot khudhe ketiaba prelims ot nu khudhe baru mains ot khudhe grade 1 or prelims or kane important je ejon deutake eta horu lorak tar bhul tu thik koribor babe eta bondho kamrat eta bondho roomot tak bhorai thwa hol so hetu bostu parental and quasi parental authority ki meaning ahe ki bujai e ki suggest kore e ki bujai dise important okay jodi apunalake answer koribo nware keteba bhalkoi bujiu na pai comment koribo moi apunalakok reply korim else facebook ot goi tolot description box ot facebook or id ase facebook or he id to jabo tate whatsapp or number pabo so he whatsapp or link ole goi muk message eta kori thopo jate moi apunalakok reply koribo paru aru every message moi saturday pohu godike saturday he moi apunalakok reply korim tamane aji koilo moi jodi turant reply korba para hoy moi kori diu jodi pdf thake kiba sabologa thake checking thake tete hale moi saturday korum so next 12th number to hoise exercise of common rights yat tenuka dhonor case bilak ahe etu exercise of common rights ot jo demnam sign injury thake etu bostu include koribo okay Baki exercise of common rights jikhini ase bookot hekhini likhile hol okoman ase next 13 number x causing slight harm etia so a is a kolu x causing slight harm etu to eta maximum upor depend kori ase ei horu kotha bilake apunalokok moi mur videos ot kom so bare poti hekhini video likhibo aru main so answer likhote ei maximum bur je moi kolu kuntu maximum code ase kuntu keslo code ase ei bilak bostu dibo jeti apunalake pura bhorai dibo no dam mane horu eta bostu jeti apuni information bhorai dibo heitu answer apuni marks paboi কিন্তু যেতি আপুনি বস্তু লিখিব তা ইনফরমেটিভ ভিডিও ইনফরমেটিভ আনসার নহয় তা ইনফরমেশন কম আছে তাত আপুনি মার্কস কমকে পাব আৰু আপুনি ভাবিব মই গুটে আনসার কৰি আহিছো বাট মার্কস পোৱা নাই ৰিজনটো হেতুৱে থাকে আপুনি ইনফরমেশন ভৰাব লাগিব সৰু আনসার এটা সো এটু যে কলো 13 নম্বৰ এক্স কজিং স্লাইট হার্ম এটু এটা ম্যাক্সিমাম আপোনালোকৰ মনত চাগে পৰিছে harm বুলি কোৱা লাগে de minimis non curate lex de minimis non curate lex এটো আগতেও কৈছো সো এটো ইয়াতে ভৰাবো আৰু লগতে ইয়াৰ যেটো ডেফিনিশন হেটো আপোনালোকে বুকত জেনে কৈ আছে অকনমান আছে হে তেনেকৈ আপোনাকে লিখি থব আৰু ইয়াতে স্পেশালি সেকশন 95 অফ দা ইন্ডিয়ান পেনাল কোড ইয়াত ভৰাবলৈ চেষ্টা কৰিব টৰ্টস আৰু আইপিসি মাজত বহুত মিল আছে গতিকে মই হেকাৰণে আপোনালোকক টৰ্টস আৰু আইপিসি সমসাময়িকে পঢ়াই আছো মই যে সাইমultaneously গৈ আছো ৰাতিপুৱা এটা আৰু গধূলি এটা তাৰ ৰিজনটো হেতুৱে আৰু যেহেতু গুটেই বছৰটোত মোক টাইম লাগিব গতিকে এনেকৈ মই পঢ়াইছো ঠিক তেনেকৈ মই আপোনালোকক নেক্সট সিপিসি আনিম সিপিসি অনাৰ লগে লগে মই ট্ৰান্সফাৰ অফ প্ৰপাৰ্টি খন লৈ আহিম বুজিলে তেনেকৈ পঢ়িব লাগিব সো ইয়াত লগে সেকশন 95 অফ দা ইন্ডিয়ান পেনাল কোড টু ইয়াত অকনমান ভৰাব লাগিব কিয় ভৰাব লাগিব কাৰণ ট্ৰাইফেলছৰ কথা আহি যায় এই ম্যাক্সিমটো তেতিয়া এপ্লাই নহয় লিগ্যাল ৰাইট অফ এ পারসন ইজ ইনফ্ৰিঞ্জড okay so point to likhi lok নহলে under section 95 of the Indian penal code no action can be taken for such trifles okay
But this maxim will not apply to cases where legal rights of a person is infringed, because smallest harm caused to the legal right of a person is actionable under the law of torts. Under the law of torts. Fine. আজি আপোনালোকক গুটেই কেটা যেটো জেনাৰেল ডিফেন্স বুলি যদি কমন কোৱেশ্চন আহে, what are general defenses or justifications in the law of torts, আপোনালোকে গুটেইখিনি এক্সপ্লেইন বুলি দিব, গুটেইখিনি ধুনীয়াকৈ লিখিব পাৰি গল। ঠিক আছে, তাৰ মাজতে মই আপোনালোকক ভলেণ্টি নন ফিট ইনজুৰিটো পুৰা প্ৰপাৰলি দিলো। কাইলে মই আপোনালোকক এক্ট অফ গড আৰু ইনএভিটেবল এক্সিডেন্ট এই দুটা পুৰা প্ৰপাৰলি দিম। নেক্সট ক্লাছত মই আপোনালোকক এক্ট অফ ষ্টেট দিম। যদি পাৰো কাইলে এক্ট অফ ষ্টেটটো দি দিম, যদি নহয় গৈ তেতিয়াহলে নেক্সট ক্লাছত দিম। মোষ্ট প্ৰবেবলি মই কাইলে দি দিম, কাৰণ ভিডিঅ'ছবোৰ এতিয়া কি হয়, মই যদি বেছিও শ্ল'কে যাওঁ গোটেই বছৰটোত আপোনালোকৰ 8খন ল পেপাৰ লগতে ইংলিছ, অসমীয়া, জিকে একো কভাৰ নহ'ব। চ' মই তেনেকৈ বনাই গৈছোঁ। আজিলৈ ইমানেই। আপোনালোকে ভালকৈ পঢ়িব আৰু ভিডিঅ'টো মই ইয়াতে সামৰোঁ। আপোনালোকৰ কমেণ্টছৰ বাবে ৰখি আছোঁ যে আপোনালোকক আৰু কেনেকুৱা ধৰণৰ ভিডিঅ'ছ লাগে, জিকে লাগে নে ইংলিছৰ লাগে, অসমীয়াৰ লাগে, মোক কমেণ্টছৰ জৰিয়তে জনাব। আৰু আজিলৈ আহোঁ, কাইলৈ আকৌ নতুন ক্লাছত লগ পাম। আবেলি চাব, IPCৰ ভিডিঅ' আহি আছে 6টা বজাত। নমস্কাৰ।